Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras si amin papagayan. Intay ibasa ti umuna a Pedro, Kapitulo 3, versikulo 7. Kastamat kada kayo alalaki a naasawaan. Iti pan nakita ko na iyo kadag iti asawa yo, masapul a bigbigan yo, a nakapkapsot dangam da kayo. Isot gapo na, nga agraem kayo kadakwada. Agsipod, takas kada kayo. Awaten danto matiag na nayon abiyag, asagot ti Diyos. Aramidan nyo daytoy, tapno maipangag to, dagiti kararagyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Anya aramida medyo story tayo. Nakita kayong agsarsarita ni Gardo Apay, anya ti pagsarsaritaan nyo? At dala dinamag na. Ti ko namkit di, agpapaaram ka kinkwana. Anya, ay na Alberto, adan talong anak ta, itakas ta ti ibagam kanyak. Anya nga itamok? Siguro, tagikurangan na kang asawam. Anya, Ngamin, garanggandyang kang asawa. kasladya akong makaano si ti asawag, Victoria. Armida, Naimbag ka pa'y, gaputa na kasingsing pa ti asawam. Apalan ka launay, gaputa ipatpatag na ka ti asawam. Juan, talagang ipatpatag na ti asawa. Ngem siyak, pasig nga makapasayar ti balbalikas ti asawak kanyak. Apay ngay akas na. Kasta ti ugali na. Pinadas mo ka din a kinasarita? Asaan kumamat akas na ti ugali na? Pinadas kon. Ngam ko na nang agsina kami laangan. Anya, Kasla kayat ko na sinaan. Ngamin, saan ako na makaanos? saan akas na Armida? Kasanon dagiti anak yo? Diyak mo. Ti parikot mo iti asawam. Kat adapay pan nakasulbar na Armida. Kat day ti sapulam. Ti solusyon ti parikot mo. Asaan anas kan nga agsina kayo nga agasawa. Anya aramidam dito istor ni Bakat Agnes, Armida? Agururay ka ka dito iti lalaki? Anya, imayak gimatang iti sabon, taglabaak. Ala, agawid kan. Day tala makikakarupat at aramidam. Anyamot ti kasta nga ugalim, Alberto. Di nakpaibainan mat. At data dito istor, ngam kasta ti panagsasaom kanyak. Anay ko. Nay, di mo tong paot ta asawam Alberto. Kasta ti may parbang kankwana. Ala, Armida, agawid tan! Ala, agawid kan Armida. Agtungpal ka di ta asawam, tapno di nakatungpaon. Sobrakan! Ibabainak matlaon na yan! Hoy, sumardan ka. Tama nga no pagdaral tabibig mo. Sipon nagkalay sa ta. Awan pa'y pakaragsakak nga impay mo. No kasta nga rod, agsinatan. Sige, agawid ka ni Jayan dananang mo. Talagang agawid ak. Ngamin na umak matan iti ugalim. O, di agsinatan. Anya ko ma. Panawan dakan ka dagiti anak mo. Saan mo nga ipanaw dagiti ubing? Tadi mo idak kabailan na pakanan. No si kanto pa'y matlaang ti kadwada. San laangan? Gaputawan tinasayat nga isurum kadakwada. No di kat kinauyong kan kinaranggas. Ay, oray syakmet ano bilang. Jack kaya ti kasta nga ugalin ni Alberto. Agasam tatong paan nalatan ti asawa na iti sango dagiti tattao. Di nalaimbainan mo. Wan nga rod garda. Awan ti panagraom na iti asawa na. Ay, anya ngay ita. Pimanawan ni Armida. Impanaw na dagiti anak na. Saksama di pagsarsaritaan nyo. Awan. Sika, Alberto. Pagsarsaritaan mi ken ni Agnes. Asika nga asawan ni Armida ket awan panagraem mo iti asawam. Isu pinanawan na kan. Kat, anya kumaita? Alberto, kastam ka dilatan? Nga awan ti panangipatag mo iti asawam? Ngarud sa mula ay ayaten no kasta nga umarakop ka. Wan mat, talon dagiti anak yo. Angam kastalatan ti ugalim iti asawam. Anya? Alberto,
Napadasamot siguro tinakimisa, nga oray iti naminsan. Ah, Sungbatan nakman, napadasam ka di tinapan nakimisa, nga oray iti naminsan laeng. una. Kat kayat ko nga ibinglaykan ka ti may sa asursuro, manipod Santa Biblia. Ako nana, da kayo alalaki, anasawaan. Iti pan nakita ko na inayo kadagiti asawayo. Masapol abigbigan nyo, anakapkapsot dangem da kayo. Isot gapo na nga agraem kayo kadakwada. Agsipod, takas kada kayo, awaten danto mati agnanayon abiyag asagot ti Diyos. Aramiden nyo daytoy, tapno maipangato dagiti kararagyo. Apay, adda ka di sagot nga ipaay ti Diyos iti kasken kwa na nga asawa. Ah, Wen garda, adda, nulaket tagbalbaliw. Ngagbalin anasayaat, akas anak ti Diyos. Oho! Ni Alberto pay. Ay awan nakauyuyong tupay kan ni bakit na. Awan pa nagraem na iti asawa na. Ako namlan nadalos launay nga asawa. Naranggas mo't kan nauyong. Ha? Indak man langan. Tama nga noan niya pa iti sumaruno ang maibalikas ko. Alberto Barok, aywanam ti pamilyam. Tati pamilyam ti ayan ti ragsak mo. Awan serbi ti kwartam, numapukaw mo mo ti pamilyam. nana. Agpanunot ka na imbag, isong agbalbaliw ka na, Barok. Ay, jak kayat nga agsublay dagiti inam iti balayaw, Albertaw. Tatang. Kabailan kadanugayn, Albertaw, no di ka pa'y lagbalbalaw. Apay, pinadakkel mi ayat ti anak may tasawaim. Kalpasan na, ingkaranggasan. Kaya di mo raumay. Tatang. Uray saan dan nga agsublay iti balayaw. Nga may, awan mo't lang tinasayaat nga isurom iti pamilyam. No di ti kinaranggas mo. Hala, pumanaw kan. Tamangan no anya pa iti maramit kuking ka. Nagposkol kidi at iropam nga umay agpakita kada kami dito. Apay, anyaya ti biyag nga impay mo iti anak kaw. Bak nang kaya, tanasaya at ti biyag ti anak kukin ka. Saan mag? Tatang. Nasaysaya at pa'y ti biyag ti anak may, no dito'y dan ngagnaig. Nakakaasid alang aruday na pamilyam. Gaputa di mo man laida may kan iti nasaya at amasakbayan. Sa ita, rangga sampay, ti asawam. Bitugan kan topay. Tatang. Ala, pumanaw kan. Tagburburek pa'y lang ti daraken ka. Kat saan nga agsubli ti pamilyam king ka. Jak ida palubusan nga agsublikan ka. Jak kaya tandag subli jay balay, nanang. Oray siyak nanang, dituya ko na yan dalulo kun lola. Anak ko, Nakauy-uyong namin ni tatang. Un nga rod, isadyak kayatan ti agawit. wen, di kay agdanag. Saan tayo nga agsubli jay balay? Kasanon, no agsublimanan ditoy. Oray agsubli, jaklat ta kaya ti sumurot kun kwa na. Basta saan tayo nga agsublipay kankwana, nanang? Kat no agsubli ka, agyan kamin kan ni Junjun diti balay da lolo. Un tatalaga jak kaya ti agawit iti balay. Juan Alberto, nasaysaya at nusukunam dagiti agiinam. Ngamnas kan nga ipakitampay ti panagbalbaliw mo. Amom ka di akanayon nga umay ni Armida dito'y balay? Kat agsangsangit? Anya. Kat ibagbaga na kanyak ti sakit tinakam na kan ka. Kat kunanapay, nga apalan nak kano. Ngamin, ipatpatignak nila kay ko. Amom Alberto, simple laang ti panagbiag mi asa nga pamilya. Siya, makilablaba ak laang. Ken aglakla ko ak itinatnatang.
Ket nilakay ko, agpada kayo iti trabaho, nga empleyado iti basit a kumpanya. Ket katamtaman laang ti sweldoyo, nga umanay laa para iti inaldaw a kasapulan. Victoria, Simple ti biyag mi. Ngam iti likodan dayta, naragsak kami. Ngamin, adda ti ayat kada kami nga agasawa. Amunak arauman ken ipatag nila kay ko. No adda ti di na kayat anaaramid ko, ibaga na itinasaya at apan nakisarita. Saan nakakabilan? Adda ti panagpakumbaba iti tunggal may sa kada kami. kasta ka di. Katangay imay ka dito'y balay, tapno makisarsarita may papan iti asawam. Iso nga imbinglay ko day takan ka, Alberto. Ipatag mo ti asawam. Raamam, kat kastamot ti asawam kan ka. Iti kasta, agbalin kayo anaragsak asa nga pamilya. Apay nga adda ka, Alberto. Anya ti kasapulam, kitrabiain. Ala, agawid ka. Tatang, nakitsentak ta nagsuldo ak. Kayat ko tagawid ko ma dito eh. Anya, Tangay sana kayat da armida tagawid iti balay mi. Siyak nga rod ti umay dito balayo. Kat pangaasiyo tay kandak iti gundaway ko amang ipakita iti panagbaliw ko. anya. Pangaasiyo tatang. Pastor kandak ko ma. Sige, mangan ka, Alberto. Nalpas kamin anangan itay. Dagiti anak tangay. Diyak pa'y ngamin ida nakita. Saan da kaya ti rumwar? Gaputa kagura da ka. Iso anaturog dan. Ala, mangan kan. Sige. Agtugaw ka kumataglang lang ta. At ginatang ko na ima sa sidahin. Anya? Agtugaw ka. Tadanggayan na kamangan. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Alberto. Ditoya kong nagnagad armida. Kat ikandak ko may tigundaway ko amang ipakita. Iti panagbalbaliw kon. Pakawanindak ko maanak ko. Kat di kay agdanag taagbalbaliw akon. Pangasiyo tadi kay gumura kanyak nga amayo. Tatang, Tatang, John, Lita, saan kayo agumurgura kanyak anak ko? Kailiw kayon, kat kayat kayo ang makadin na. Diyak gayam kabailan ti mayadayo kada kayo. Alberto. Armida, pakawanan na ko ma. Napakawan kan. Kat sapay lang kumataagbalbaliw kan. Uwan Armida, ikarigatak tagbalbaliw. Basta saan taklakit di apampanawan. Pangaasiyo ko ma. Kumusta kan, Armida? Diyak mo tin makitkita nila kay mo. Agnanaad nga minan ija ayan dagiti dadakkel ko, Nana Agnes. Aya, no kasta, nagkinaawatan kayo matlaangan. Uwan, Nana. Nagbalbaliwan ni Alberto. Nasaya at mo, tadimngag iti pamagbagami kan kuana. Nana. Oray ni Victoria, binagbagaan na matlaan. Kat nasaya at tadimngag. Agyaman na kada kayo ka ni Victoria, Nana. Gaputa binagbagaan nyo. Kasta ti agkakaroba, balasang ko, agbibinalakad. Nana. Kat, sana kan adangdangran ti asawam. Saanan, Nana? Amo nakakadin arauman. Uwan, Nana. Kan nagbaliwan dagiti panagsarsarita na kanyak. Kastamutan ang nagbaliw ti panagsasauna kadagiti anak mi. Nasaya at no kasta. Ala, sapay la ko mga ro, tagtultuluyan dayta. Uwan nga rod, Nana. Kitaan nyo ti pagsayaatan ti pamilyayo. Agtinulong kayo nga agasawa. Tapno agtalinaed tinasaya at apanaglalangan nyo asa nga pamilya. Tangay ko nam nga agsubli kayon ije balayaw. Kut awan dakes na.
Nga may, nakitak ti panagbaliw mo, Alberto. Tatang, Mala, palubusak ti anak ko, kanda iti apok asumurot kin ka. Ngem, sapay lako ma, tagtultulo yan ti panagbalbaliw mo. uwan tatang. Sige nga rod, tatang. Agpakada kamin. Agawid kamin. Sigay, ituloy yaw tinasayaat a panaglalangan yaw. Ala, mangantayon anak ko. Pasensyaan yun dahil si dain tayo Tanatang kan tinapalaan. Bayan nyo, tayo to nagsweldo ak. Gumatang ak to itilitsyon. Naimas daytan, tatang. Wen tatang, naimas daytan. Maala nga roden. Sakbay amangan tayo, agkararag tayo pay. Taagyaman tayo iti Diyos, iti bendisyon na kada tayo. Kan agyaman tayo iti ragsak, ti pamilya tayo. Ala, siya kung ti mangidaulo iti panagkararag tayo. Tasyak a mismo ti mangyebkas iti nalaos a panagyaman tayo iti Diyos. Gapo ta impaay na ti ragsak tayo asa nga pamilya. Naragsak ti pamilya no adda ti ayat, kan panagraem iti tunggal maysa. Ikagumaan mat asulbaran ti parikot iti pamilya, kat saan nga itulok nga agbanag iti inkay panagsisina. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika ni Dante Martinez. Computer recording technician Samir Chanfin. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.